Ngabarhanelwa abangamashumi abalishumele esithathu kubo izinzalelwane zaseLesotho abahlanu ngabemibeli ukuze omnye ebengwaseSwatini omnye ebengwaseZimbabwe. Banqakule badedinjelwe eziseleni emva kokubekwa phansi kweliso lokhozi lwalengingqi yaseeStilfontein kujonga oozamazama aba. Abahlali bahlaba ikhwelo kumphathiswa Cele ukuba awunike ingqwalasela umba olwaphulomthetho kule ngingqi. In terms of crime prevention, we should look at issues that create opportunities for crime. We've got a lot of scrapyards. We are therefore asking, I understand most of them are legal. However, we actually require there must be intensive operations with regard to scrapyards. uMnumzana Cele uthi kuza kufuneka isebe lezimbiwa namandla libhinqa omfutshane uqinisekisa ukuba ivalwa mba imigodi engasasetyenziswayo. We must be helped by other departments, especially mineral, of shutting down these things so that it's difficult. But not only shut them down, but also monitor them. Kulindeleke ukuba abarhanelwa ababanjweyo bachophe bayichaze kwinkundla kamantyi yaseStilfontein ngomso.